Hallo jie aula, vondoag sie ekj trigj met noch een Video. Vondoag hab ekj mie jetalt, vetalen von wua wie bliewen bie waut wie jelieet haben, wua wie bliewen bie de Woarheit, waut wie weeten es Woarheit. So, jo, ekj well von daut vetalen, wan du west mea von dit hieren, kaust bloos wieda vetalen. Un wan du daut interessaunt finjst, kaust like jäwen. Un jo, un fa mea von dise Videos, kaust subscriben. So, wua ekj well aunfangen, es dit hia läsen en de Bibel, waut daut hia schrift. Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast un die aunvetrut es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast. Wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast. Un dit es aules, waut ekj well läsen, oba jie kjennen junt dän gaunzen Kapitel äwaläsen, daut moakt väl mea Sense. So jo, vondoag tal ekj, saj ekj, wudd vetalen, soo sea, sea väl Menschen hab ekj jehieet vetalen, daut bliewen, waut du jelieet hast, daut es waut dee väajäwen, mott ekj sajen. Toom, wan eena waut oppbrinjt, dee sajen, bliew waut du jelieet hast. So, de gaunz ieeschte Froag es, weetst du, waut du jelieet hast? Wäajen doa han, weet nich, waut du jelieet hast. Un ekj blame junt nich fa daut. Ekj saj bloos, daut een Deel weet nich, waut hee jelieet es, oba doa kjemt von vetalt, waut hee jelieet es, woo kaun hee dan weeten, waut hee jelieet es? Weetst du, waut ekj meen? Nich, ekj moak dit Video never toom rude sennen. Dit es bloos mien honest, waut ekj doaräwa denkj. Wan eena ieescht weet, waut hee jelieet es, dan kaun hee daut nu studyen, aus daut de Woarheit es. Wäajen, eena weet veleicht, waut daut es, eena weet jo, aus eena de Woarheit jelieet es ooda nich. Nu, du wurscht denkjen, na, ekj hab de Bibel jelieet, so daut es for sure Woarheit. De Bibel kaun sea, sea äwa een Deel wäa jelieet woaren. Un wan wie bloos de Bibel nämen fa waut daut werkjlich es. Wan wie uk jleewen, waut doa bennen es jeschräwen. Un doa Menschen räden daut, bliew waut du jelieet hast, nich no aundre Kjoakj foaren. Na, hia schrift daut nich von Kjoakj. Un ekj kaun vestonen von dän promise breaking, ekj jleew, en doa Kjoakjen es daut soo, wan eena jetauft woat, dan es hee bie de Kjoakj bie. Un daut kaun ekj uk gaunz vestonen. Waut eena dan deit, een promise breaking. Oba en doa Menschen weeten nich mea, fa waut dee dan oppsennen, ooda fa waut dee sikj nu taufen, waut doa bie es, waut see dan promising bie de Jemeent bie to bliewen. So, daut es uk nich fair. Dee loten sikj taufen un dee weeten nich mol, daut dee nu dan promising bie de Jemeent bie to bliewen. So, ekj jleew, doa fält een Deel to explaining, aus eena veleicht doa nenn jeit. Un dit es nich bloos een promise, waut eena deit breaking, eena haft aules jebroaken en de law un de ways von Gott siene commandments. Weet nich, waut commandments mau opp Dietsch jesajcht. But yeah, eena haft en de ways, wie haben aula Sind jedonen, wie sent aula Sinda. So, wie motten doa nenn kjikjen, daut Jesus es de eensja, waut eenem kaun raden. Un uk soo met bliewen, waut du jelieet hast, met Kjleeda un aul daut, denkj, wan wie wellen doaropp bliewen, dan woa wie gaunz doaropp bliewen. Kjeena deit doaropp bliewen. Wäajen Dusende, waut sajen, bliew waut du jelieet hast, doonen aul nich mea doaropp bliewen. Un dee sajen noch emma, wie bliewen, waut wie jelieet sent. So, du deist je nich, ekj doo nich, ekj doo for sure nich doaropp bliewen, waut ekj jelieet sie. Ekj lia daut, wie motten eene Kjlia Kjleeda brucken. Dunkle Kjleeda, so, daut denkj ekj, du, wua schrift en de Bibel von dunkle Kjleeda? Ekj weet nich, von wua dee Lia es oppjestonen. Un du muchst dan, wua daut jeschräwen, oba soo wiet aus ekj weet nich. Un wan jie soo weeten von soo, kjennen en de Comments schriewen, waut soo, wua soo en de Bibel soo waut schrift. Oba ekj jleew, daut woat eenem never ever schoden, aundre Kjlia Kjleeda aunhaben. Ekj jleew, wäajen Gott aule Kjlieren jemoakt haft, daut es eene gaunz aundre Sach, wan daut pausst, waut deit daut eenem affecting, waut deit daut fa eenem, wan eena aundre Kjlia Kjleeda haft, daut wudd ekj jleichen to weeten, wäajen daut moakt bie mie nich gaunz Sense. Un jo, soo sent doa Dinja, waut Menschen sajen, wie bliewen, waut wie jelieet sent. Ekj well bloos haben, daut wie sellen, wan wie dan ons nu kjikjen, waut wie jelieet sent, aus daut werkjlich waut de Bibel sajcht, aus daut werkjlich es, waut de Bibel sajcht. Wan wie nich vejäten, wäajen waut daut es, wäajen waut wie noch aula sent, es wäajen Jesus, waut hee jedonen haft, so, jo, mootich äwa daut sennen, un wan wie mol doa no daut kjikjen, waut hee jedonen haft, dan wudd nich soo een Drama sennen, dan wudd wie nich brucken bloos no daut kjikjen, wiels dee haft sikj soo aunjetrakjen, okay, wie haben dit, ooda jana Sind hia, ooda dit doa. Un Ne Sind es ne Sind, daut weet ekj. Oba wan Menschen daut ieescht wudden werkjlich bejriepen kjennen, daut Jesus eenem leewen deit, dee well han ea soo von de Sind wajchdreien. Oba dee leeft eenem. Dee leeft eenem un es reed, wan emma wie no dän komen. Dan wudden nich soo väl Menschen Sind aunfangen, see denkjen nich, es kjennen wie rut. Wan dee werkjlich kjennen vestonen, daut diene, ne Sind es ne Sind, dee kaun nich, waut Jesus aum Kjriez jedonen haft, daut es jenuach fa woo emma groot diene Sind es. Wan du no dän kjemst un du, dee woat die opp eemol frie moaken von daut, waut emma daut es. So, jo, wie woaren daut nich vejäten. Un jo, dit es woo ekj krakjt von wäm dee daut jelieet haft, un dee rät hia nich von aul dee fleeschelje Dinja. Wan jie gaunz äwaläsen, woat mea vestonen sennen. So, jo, ekj hop, dit haft Senn jemoakt fa junt. Wan jie Froagen haben, kjenn jie en de Comments froagen. Seenen wie ons en dän näakjsten Video. Bye. Okay, it's a bit weird.